Елчӗкри Нива агрофирмӑра тӑрӑшакансем рапса кӑҫал пӗлтӗрхинчен 2 хут нумайрах вырса илме палӑртаҫҫӗ. Сахалтан та гектартан 20 центнер тухмалла теҫҫӗ. Мӗншӗн хуҫалӑхсенче ытларах ҫак техника культурине ҫитӗнтерме пуҫларӗҫ. Кун пирки Татьяна Раевская каласа парать. Рапса пирӗн республикӑра лартса ҫӗнтерме тытӑннӑранпа вӑхӑт нумаях та иртмерӗ. Апла пулин те вырӑнти хуҫалӑхсем ӑна хаклама ӗлкӗрнӗ. Ҫавӑнпа та ку культурӑна ҫитӗнтерекенсем ҫулран ҫул нумайланса пыраҫҫӗ. Елчӗкри Нива агрофирмӑра рапс 200 гектар йышӑнать. Ӑна вырнаҫтарас енӗпе паян кун йывӑрлӑх ҫук. Вот Казанский МЭС, массоэкструдированный завод, любом объем илме пултарать. Вӑрлӑхсен часӗнчен хисетра прибер кашни ҫул. Вот. Ҫавӑнпа та пире ку культура питӗ килӗшет. Вот. Тухӑҫне те лайӑх урожай парасса шансах тӑратпӑр, ҫанталӑкӗ парсассӑн, хамӑр тӑрӑшсассӑн, Турри пулӑшсассӑн пулать тесе шутлатпӑр. Пуҫласа хуҫалӑхра пахалӑхлӑ органикӑллӑ топливо паракан техника культурине 2 ҫул каялла лартма тытӑннӑ. Пӗлтӗр тухӑҫӗ сахалтарах пулнӑран кӑҫал ҫӗнӗ гибридлӑ пионер сорт акса хӑварнӑ. Тухӑҫӗ куҫ умӗнче. Ӳсен-тӑран ҫинче тӗл пулакан ҫум курӑка та рапс аван пӗтерет. Унсӑр пуҫне ҫӗре те кӑпкалатма пулӑшать. Рапс ӳстерет пӗтӗмпе ҫавӑнпа вӑл самом деле ҫӗрӗн пахалӑхне питӗ лайӑхлатса парать. И мӗнле каламалла, хӑйӗн хыҫҫӑн зерновой культурӑсене валли, озимой культурӑсене валли питӗ лайӑх предшественник. Вот. Ҫавӑнпа та эпир ҫак культура ҫине куҫма шухӑшланӑ. 200 гектар рапс пуҫтарса илме ҫанталӑкӗ парсан чи нумаййи те пӗр эрне кирлӗ. Ҫавӑнпа та уйӑх вӗҫӗнче елчӗксем вырмана тухасшӑн. Унтан калӑпӑшне сыхласа хӑварса ҫитес ҫул валли тепре акса хӑварасшӑн. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.